Dawqcawq puq ma. Sanqpaq Yeqsur Kali aqsurghaq pyeuf-eu garkawv par ngaeqlar ma de. Haeq Sanqpaq Yeqsur Kali aqsurghaq pyeuf-a laer aer ngae, Miqyaer pyeuf-eu hawr nae tsawrhaqzaq pyeuf-eu garkawv aer dzeur-euq ma. Nar nymq mr pov-aq, Sanqpaq Yeqsur Kali aqsurghaq pyeuf-a laer nar, Sanqpaq Yeqsur-aq kakhof-eu ghaq pyeuf mae laer aer-eu garkawv aerlar ma. Sanqpaq Yeqsur kakhof-eu ghaq pyeuf mae laer, kakhof-eu laer aer ngae jawr-aq, ngar nyiq dzeq-eu garkawv taq-awr nae aermawf nya. Naqba tiq nar saflar-anr kakhof-eu, naqba nyiq nar shiqshaq jir-euq ghawrmawr-anr kakhof. Nymq mr pov-aq, saflar-euq ghawrmawr-anr kakhof-eu garkawv aerlar ma. Saflar-euq ghawrmawr-anr kakhof-eu garkawv aerlar-eu ma. Sanqpaq Yeqsur Kali aqsurghaq la laer nar, Sanqpaq Yeqsur Kali kakhof-eu ghaq pyeuf-eu garkawv-anr aerlar ma. Haeq heugar ngar Jarlif tiqdeuv guilar-awr nae dzawgeuf lar ma. Yorhaq-euq sanqbof yawhuiq 3 yawnyir 16 hawr nae 17 lafkhoer heulof boftaq-euq mae. Miqyaer mirtsaqzaq-anr gaqdui dui-eu mirnae, aqyawf-euq Zaqmar tiq ghaq taef khawf bifnaeq lef-eu mae. Zaqmar-anr kharjan-eu tsawrhaq maqza tsawv-ir-eu uqtaf, uqmaf maqbyav-euq zarzir zadaef-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, mirtsaqzaq-anr zarkhaq bidar-eu laer Miqyaer aqyawf-euq Zaqmar-anr mirtsaq khoertav bi oe-euq maqngeur-a. Mirtsaqzaq-anr bi kakhof le-euq mae. Mirtsaqzaq-anr bi kakhof le-euq mae. Jarlif heudeuq aer-eu, Yorhaq sanqbof yawhuiq 3 yawnyir 16-anr nae 17 lafkhoer heulof-aer boftaq-euq nga arlawq. Aernar teumirnae, gaq-eu aqnyir deuq-or, Sanqpaq Yeqsur Kali nar aqsurghaq pyeuf-eu laer aernar, kakhof-eu ghaq pyeuf mae. Kakhof-eu laer aernar, naqba tiq saflar-anr kakhof-eu, saflar-anr kakhof-eu. Aqyuif aqnyir deuq-or, ngar yawjeq majeq garkawv tiq hmq taef dzanaeq nya. Tsawrhaqzaq-eu lafkhoer nar, yawqhar zawqha nae maqbuq-ir nya-eu, yawqhar zawqha nae maqkakhof nya-eu jeq jav-eu mae. Khoermirnae, cawba-eu tsawrhaq-anr loq-eu mae. Nawr khoertsanr nae buq-ir ni gharduq, nawr khoergawr nae buq-ir ni gharduq, aqsurghaq aqjeq laer, jawrshar dov-eu tsawrhaq saqlaq ghof maqloq-a. Jawrshar dov-eu tsawrhaq mawq-awr maqloq-a. Aqjeq mirnae aernar, nawr jawrshar dovluf-eu mirnae. Aerkhawf ni, jawrshar maqdov-eu tsawrhaq mawq-awr loq-awr, nargawr khoergawr nae buq-ir ni tsawrhaq mawq-awr jawrgar za-ir-awr nae yabi lavsav-eu mae. Nawr uqduq nar mirnae buq-ir mawf nar, uqduq nar-eu khoer aqsurghaq lavsav nya, ngar nar daqnuq maqlavsav nya. Aqsurghaq lavsav nya laer mawq-awr lavsav nya. Aernar teumirnae, aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui ha daefzir lafkhoer aqsurghaq-anr loq-a laer tsawrhaqzaq zawqghaq navluf mirtsaqzaq aqjeq pyeuf-a laer iqbaxzaq pyeuf mae. Iqbaxzaq, iqbaxzaq nar iqbax laer aer-eu-aq yashir-eu mae. Yashir-eu nar, nyiq jeq yashir-eu mae. Saflar yashir-awr shiqshaq jir ghawrmawr yashir-eu mae. Khoermirnae tiq ghaq-iq maqtsaev dzeur nya. Aernar teumirnae, Sanqpaq Yeqsur Kali-aq, saflar-euq ghawrmawr maqbi shir ni gharduq aqjeq aqjeq laer, siqbuir lanma-anr maqbi ir ni gharduq aqdui ha-anr kakhof le-euq mae. Aqdui ha-aq yawqhar zawqha maqcawba nya. Nawr ircuf-anr ga nuiq-ir luf ngae, nawq-anr cawba-eu tsawrhaq maqjawr-euq nar nawr yashir-eu mae. Nawr ircuf-anr ga nuiq-ir luf ngae, nawq-anr yawqhar zawqha maqcawba nya. Nawr yawqhar zawqha maqkakhof nya. Aqsurghaq loq-eu nga nar Sanqpaq Yeqsur Kali, Sanqpaq Yeqsur Kali nawq-anr cawba-eu khoerghaq loq-eu mae. Nawr kakhof-eu ircuf-anr ga nuiq-ir luf ngae, nawq-anr kakhof-eu tsawrhaq loq-eu mae. Nawq-anr cawba naeq-eu tsawrhaq-anr loqlar-euq mae. Aernar teumirnae, aqyuif aqnyir deuq-or, nawr aqsurghaq-anr loq-eu nga nar, nawr iqbaxzaq pyeuf mae. Ngar iqbaxzaq pyeuf ma. Iqbaxzaq pyeuf-eu baqdanae, iqbax-euq zaq nar, shir nar aqgar za ir-eu nga nar, siqbuir lanma-anr za ir-eu mae. Shir nar siqbuir lanma-anr za ir-eu mae. Khoermirnae nawr jawrduq khoertsanr nae buq-ir ni gharduq aqsurghaq loq-eu nga nar, nawq-anr kakhof nya-eu tiq ghaq jawr-eu taef mae. Sanqpaq Yeqsur Kali, Sanqpaq Yeqsur Kali-aq nawq-anr iqbaxzaq pyeuf gar nae kakhof nya-eu ghaq mae. Sanqpaq Yeqsur Kali-aq nawq-anr iqbaxzaq pyeuf gar nae kakhof nya-eu ghaq pyeuf-eu baqdanae, nawr aqsurghaq-anr loq nga nar Sanqpaq Yeqsur-anr loq mae. Sanqpaq Yeqsur-anr loq mae. Iqbaxzaq yawqghaq navluf Sanqpaq Yeqsur-anr loq mae. Aernar teumirnae, Sanqpaq Yeqsur maqanr-eu nar nawr jeuqghae nae Miqyaer mirkhanq-anr maqle nya. Nawq-euq saflar siqbuir lanma-anr za ir-eu mae. Aernar teumirnae, Sanqpaq Yeqsur Kali-anr loq-eu mae. Gaq-eu aqnyir deuq-or, Sanqpaq Yeqsur-aq nawq-eu gharduq aqsurghaq pyeuf-a jeq laer kakhof-eu ghaq pyeuf mae. Aqgar nae kakhof-eu, nawq-euq saflar siqbuir lanma-anr maqbi ir ni kakhof-eu, nawq-euq shiqshaq jir-euq ghawrmawr-anr khawf ni kakhof-eu mae. Ghawqmya jeq-anr kakhof-eu mae aerlar ma. Aernar teumirnae, aqyuif aqnyir deuq-or, nyataf ngar par aerlar ma. Shiqshaq jir ghawrmawr kakhof. Iqnan nar ngar saflar-euq ghawrmawr kakhof-eu garkawv aer ma. Nar teumirnae, tiqdzer ghae nae Sanqpaq Yeqsur aqjeq aer-eu nga nar, ngar-aq garma ma. Yawtsaq yawdawr hawr-eu saflar daef-eu jeq khawf ngeur ma. Ngaq-anr maqghoe nar tiq ghaq-iq Aqda Miqyaer jawrgar maqle heu nya laer aer-eu mae. Aernar teumirnae, nawr Miqyaer mirkhanq-anr le nyani gharduq-aq, Sanqpaq Yeqsur-anr loq-eu mae. Sanqpaq Yeqsur nawq-eu lafkhoer yabi jawr, nawr Sanqpaq Yeqsur-anr za hageuf-awr, nawr Sanqpaq Yeqsur-anr yajan-eu mae. Sanqpaq Yeqsur-aq ngaq-anr kakhof-eu ghaq mae. Lafyaq khoertav kamq shir-awr, ghofdaef lar-awr, mq khoertav ghofdav ler-euq mae. Aqyawf iqnan ngaq naeq-aer jawrluf mae. Nawr jan nar, nawq-euq saflar nawr Miqyaer mirkhanq-anr yadzawr-eu yawduq baw mae. Aernar teumirnae, aqdui ha nae yawqhar yawqha maqkakhof nya-eu jeq-anr aqsur ghaq kakhof naeqlaf-euq nga nar, Sanqpaq Yeqsur Kali kakhof naeqlaf-euq mae. Nawq-euq saflar Miqyaer mirkhanq-anr jawrler ni gharduq-aq tiqjeq ghae nae nawr maqdzanr nya-eu, Miqyaer dzanr nya-eu mae. Aerkhawf, nawr jan nar, nawr loq-eu-aq aqjeq laer, Yeqsur-aq ngaq-euq Sanqpaq ngaq-euq Miqyaer mae laer nawr jan-awr nawq-eu khaqmae kamq-awr nawr hageuf nar, nawr kakhof-eu jeq ya taef-a. Lormav sanqbof-anr boftaq-euq mae. Aernar teumirnae gaq-eu aqnyir deuq-or, Miqyaer mirtsaqzaq-anr gaq-eu-aq, aqjeq laer, aqdui ha-anr gaq-eu-aq, maqaer jircoer-a. Aqdui ha-anr gaq-eu-aq, maqdaeq dza nya-a. Aqyawf-euq zir aqdui ha-anr lawrle-euq mae. Aqdui-euq gharduq iqbax buq-ir ni gharduq yashir dan-eu mae. Shirdan-eu khoer-aq, Sanqpaq Yeqsur Kali aqdui ha gharduq shirdan naeqlaf-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, shir-eu jeq-anr shir-eu jeq nae jirjov tsoeq-eu mae. Sanqpaq Yeqsur Kali aqyawf lafyaq khoertav kamq shir-euq mae. Shir-eu jeq-anr shir-eu jeq nae jirjov tsoeq-euq mae. Aernar teumirnae Yeqsur aqdui ha-anr jirjov tsoeq naeqlaf-euq mae. Khoermirnae aqdui ha saflar yadaef-euq mae. Shir-eu jeq-anr shir-eu jeq nae jirjov tsoeq-euq mae. Shir-eu jeq-anr shir-eu jeq nae maqkakhof khof nar, tiqjeq ghae nae maqbuq-ir nya. Khoermirnae Sanqpaq Yeqsur Kali mirtsaq khoertav oe-awr, lafyaq khoertav kamq shir le-awr, aqdui ha-euq gharduq jirjov tsoeq naeq-euq mae. Aqdui ha iqbax, aqjeq laer yashir-eu mae. Iqbax yashir-eu mae. Lormav sanqbof-anr anr-eu mae. Iqbax mr-eu mirnae za-euq arpoeq yashir-eu mae. Aerkhawf, Miqyaer nae aqdui-anr yawqngaer bifnaeq laf lafsawq guiqlanq yawdzanr baqdanae kakhof-eu jeq za-eu mae. Sanqpaq Yeqsur-aq, aqdui ha gharduq kakhof-eu ghaq pyeuf-eu mae. Aqdui ha tsawrhaqzaq nae maqmr nya-eu jeq, yawqha zawqha maqbuq-ir nya-eu jeq, aqdui ha-euq saflar-euq ghawrmawr heu mqmaq maqbyav zarzir zadaef-eu mae. Sanqpaq Yeqsur Kali-aq, aqdui ha-anr mqmaq maqbyav zarzir daef-eu jeq bif-eu mae. Sanqpaq Yeqsur-euq tsawrmyanr maqngeur nar, mirtsaq-anr kakhof-eu tsawrmyanr yawqmyanr yawq maqbif taq. Mirtsaqzaq-anr kakhof nya-eu tsawrmyanr yawqmyanr yawq maqbif taq laer Jarlif aer-eu mae. Ghaqkhaer sanqbof yawhuiq 4 yawnyir 12-anr, tsawrhaqzaq-anr tsawrmyanr, arlawq, tsawrhaqzaq-anr Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr maqngeur nar, kakhof nya-eu tsawrmyanr maqbif taq jeq. Aernar teumirnae gaq-eu aqnyir deuq-or, Sanqpaq Yeqsur Kali-aq, nawq-anr kakhof-eu ghaq pyeuf mae. Ngaq-anr kakhof-eu ghaq pyeuf mae. Ngaq-euq saflar-anr kakhof-awr, nawq-euq saflar-anr kakhof-eu mae. Nawr jan nar, nawq-euq saflar Miqyaer mirkhanq-anr yajawr. Nawq-euq saflar Miqyaer mirkhanq-anr yajawr. Nawq-euq saflar siqbuir lanma-anr nae yabuq-ir-euq mae. Nawq-euq saflar shir-eu jeq-anr nae yabuq-ir-euq mae. Nawq-euq saflar shir-eu laer aernar, siqbuir lanma-anr mqmaq maqbyav zarzir za-ir yamr, yamr yajawr-ir gar aer-eu mae. Aernar teumirnae gaq-eu aqnyir deuq-or, nawr Sanqpaq Yeqsur Kali aqsur ghaq la laer siqduq-awq. Ngaq-anr kakhof-eu ghaq mae. Aqgar nae kakhof-a laer, siqbuir lanma-anr nae, naqba tiq siqbuir lanma-anr Miqyaer mirkhanq-anr bijawr lar-euq mae. Siqbuir lanma-anr nae kakhof-awr nae, jirjov coeq-awr nae, naqba nyiq shiqshaq dzoer ghawrmawr khawf kakhof-euq mae. Ngar paraer lar-euq ma. Yeqsur Kali-aq kakhof-eu ghaq pyeuf-eu garkawv. Khoermirnae nawr mirtsaqzaq yawqghaq navluf iqbaxzaq pyeuf-eu mirnae, Sanqpaq Yeqsur Kali-anr lof-eu mae. Sanqpaq Yeqsur Kali-anr lof-eu mae. Lof duidui-eu mae. Yawqhar yawqha maqkakhof nya, yawqhar yawqha maqbuq-ir nya. Sanqpaq Yeqsur Kali nae ghaq bi kakhof-awr cawba-eu ghaq zabi oe-eu mae. Nawr ircuf-anr ga nuir luf ngae, nawr yawqhar yawqha cawba nya lawnmr-aq, nawr nawq-anr cawba-eu ghaq-anr maqlof-a. Nar teumirnae, ircuf-anr ga nuir luf ngae, nawr nawq-anr cawba-eu ghaq lof mae. Heulof-aer dur-eu mae. Nawr iqbax lafkhoer ga nuir-anr shirluf ngae, Yeqsur Kali nawq-anr daef-eu jeq bif le-euq mae. Yeqsur Kali nae nawq-anr gheudov-awr kakhof naeqlaf-euq mae. Khoermirnae Yeqsur-aq tsawrhaq pyeuf laer kakhof-eu ghaq pyeuf mae. Aqmeq.